Bien. Vamos a probar esta papita. Juan va a decir cuánto le da del 1 al 10 y cuánto pica. Yo nunca comí esa cosa, pues yo no soy de tu tiempo. Pero vamos a probar. ¿Eso qué? ¿Dorito? Dorito. ¿Y eso pica? Sí. Bueno. Abro un chin. Mira. Esta pica. Oh, ay, sí. Pero al principio no pica. Es después que empieza a picar. ¿Cuánto te le da de picante? Wow, yo voy a comer picante.